Паян Ҫӗнӗ Шупашкарта тӳрех икӗ ҫӗнӗ объект уҫӑлчӗ. Хваттер уҫҫи илекенсем тата пӗрремӗш спорт шкулта вӗренекенсем хӑйсен савӑнӑҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пайларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти строительсен урамӗнчи ҫиччӗмӗш ҫурт тин ҫеҫ ҫӗкленсе хута кайнӑ пулин те ҫӗнӗ картишри ачасен лаптӑкне шӑпӑрлансем иленме ӗлкӗрнӗ. Вӗсемшӗн вӑйӑ пулсан урӑх нимӗн те кирлӗ мар. Чӑваш Енӗн влаҫ ҫыннисем вара ахаль ҫынсен хӑтлӑхӗ пирки шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Ҫӗнӗ Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ май паян 88 хваттерлӗ ҫӗнӗ ҫуртӑн алӑкӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Хула пуҫлӑхӗ Олег Матвеев ҫӗнӗ ҫурт хута кайни халӑхшӑн питӗ пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне вӑл ҫак хваттерсене нумай ачаллӑ ҫемьесене республикӑри социаллӑ пулӑшу программипе валеҫнине пӗлтерчӗ. Паян Кирилловсен тата Аверкиевсен ҫемйисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ хваттерсен уҫҫисене парнелерӗ. Кашни ҫемьен ҫичшер ача. Ҫирӗп йӑлана кӗнӗ тӑрӑх малтан ҫӗнӗ хваттере кушак туса кӗртсе ячӗҫ. Ҫӗнӗ ҫуртӑн алӑкӗсене уҫнисӗр пуҫне паян ҫав хуларах ҫӗнӗ стадион хута кайрӗ. Вӑйӑсем ирттермелли лаптӑкра симӗс курӑк мар, ятарлӑ газон сарнӑ. Йӗри-тавра пурӗ тӑватӑ чупу ҫулне тунӑ тата куракансем валли меллӗ трибунӑсем вырнаҫтарнӑ. Проекта футболла вылямалли лаптӑксене тумалли федерацин тӗллевлӗ программипе пурнӑҫланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене хула кунӗпе саламларӗ. Ҫакӑн евӗр стадион вӗсене валли питӗ тивӗҫлӗ парне пулнине пӗлтерчӗ. Стадиона ҫӗклемешкӗн пурӗ 26 миллион тенкӗ кайнӑ. Вӗсенчен 8 миллион ҫурӑ тенкӗ федераци бюджетӗнченех ҫитнӗ. Ну, паянхи куна ҫак пӗрремӗш шкула, Ҫӗнӗ Шупашкар спорт школне ҫак стадион кирлех. Мӗншӗн тесен ултӑ тренер, пилӗкҫӗре яхӑн ачасем футбол выляҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӑватӑ команда чӑваш первенствинче, республика первенствинче вылять, хутшӑнать. Пӗрремӗш дивизионра икӗ аслисен команди пур. Ҫавӑнпа та паянхи куна питӗ кирлӗ стадион ҫак площадка вӑл пушӑ пулмасть пӗрре те. Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасен пӗрремӗш спорт шкулӗ ытти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса аталанать. Кунта 11 спорт тӗсӗнчен чи килӗшӳллисене суйласа илсе сывлӑха ҫирӗплетме пулать тата тренерсемпе тивӗҫлӗн хатӗрленсе Ку е вӑл ӑмӑртӑва хутшӑнма май пур. Паян стадион уҫӑлнӑ ятпа спортсменсем парад йӗркелерӗҫ. Спорт шкулӗнче вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Футболистсен ушкӑнӗсем вара пӗрремӗш хут ҫӗнӗ газон ҫине тухса мечӗк тапма пуҫларӗҫ. Аса илтеретпӗр, федерацин ҫакӑн евӗр тӗллевлӗ программӑпа тунӑ стадионсен шучӗ пирӗн республикӑра пурӗ пиллӗк. Искусствӑлла газонсене Шупашкар хулинчи Олимпийский, Труд тата Ҫӗмӗрле хулипе Йӗпреҫ поселокӗнчи стадионсенче сарнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.